Mari sibenaken perpulungen jabu-jabuta, ras kita lebe rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 286 ayat 1 ras si peteluken. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupersilahken bangku ngikutken pendilondu. Kudalanken peratendu dan aku pasu-pasu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa kami si mulia, Bapa kami si tetap nemani kegeluhen kami. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kerina kegeluhen si iberekenndu man kami, i bas sada wari enda. Mejuah-juah sehat-sehat kami i bas nggeluhken kegeluhen kami. Janah i bas jam berngi enda Tuhan, ate kami mbenaken perpulungen jabu-jabu kami. Mari Tuhan, Kam si ngajari kami, i bas kami ngelakoken kebaktin perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Segelah banci ilakoken kami alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Iangka kami kerna kai bahan perpulungen jabu-jabu kami, kerna katandu si atendu iturikenndu man kami i bas wari enda. Kam Bapa si ngajari kami ras kerina isi jabu kami, segelah lit si mehuli, lit kari Tuhan, banci si buat kami arah perpulungen jabu-jabu kami i bas wari enda. Bujur Tuhan, iendesken kami kebaktin perpulungen jabu-jabu kami enda i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbah perpulungen jabu-jabu man banta i bas minggu enda ibuat i bas Perbahanen Rasul 19 ayat 23 seh ayat 29, nina Kata Dibata. Kuogeken i jenda. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius, ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia. Jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta reh arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sabap labo saja perusahanta enda icukuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si sembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga. Megi kata enda ngamuk kalak e janah alu sora megang, kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si sembah kalak Epesus." Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Aristarkus. Kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e me ia iduana ku stadion. Seh jenda kata Dibata. Alu tema man banta i bas perpulungen jabu-jabuta wari enda, kembangken usaha si mehuli. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sinen genduari enda kerna usaha. Bahwa perpulungen Tuhan tetap melala erbage cara si lakoken perpulungen Tuhan i bas ngelakoken usaha i bas tengah-tengah kegeluhenna, terlebih i bas situasi pandemi COVID-19 enda, siidah tambah terem perpulungen si beluh, pentar, tambah pemetehna i bas berusaha i rumah. I mean, gia stay at home, tetapi perpulungen semakin bijak, cerdik i bas mengelola usaha-usaha si lakokenna untuk menambah pemasuken i bas tengah-tengah jabu. Nah, adi sinen i bas bahan perpulungenta sekali enda, kerna uga detailna Demetrius i bas berusaha, i bas berbisnis, i bas lit perusahaan si lakokenna i bas tengah-tengah kuta Epesus paksa si ndai, i ja paksa si e ka pe Paulus lit i jah maba Berita Si Meriah. Erkite-kiteken ieteh Demetrius, usahana mulai terancam erkite-kiteken Paulus bas meritaken Berita Si Meriah e, e maka ilakokenna huru-hara i Epesus, sebab ietehna kerna bisnisna, usahana enda akan hancur. Adi Paulus terus meritaken Berita Si Meriah, sebab Demetrius e me sekalak tukang perak. I ja ia erbahan kuil-kuil Dewi Artemis, si merupaken dewi si sembah ras iagungken bangsa Epesus. I ja paksa si e pe kalak Epesus e me penyembah berhala. Mbue si menyembah berhala, janah i bas paksa si e ka Paulus singgah ku Epesus, ope lenga ia menuju Makedoni guna peseh Berita Si Meriah. Kai si ilakoken Paulus? E erbahansa Demetrius merasa terganggu erkiteken kerehen Paulus, janah merasa usahana terancam erkiteken Berita Si Meriah si isehken Paulus. Maka ibahanna me huru-hara ras ikatakenna man pegawaina, banci sinen i bas ayat 26. Ikataken Demetrius i je, "Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papa ibahanna, labo saja i Epesus tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahaanta enda icukuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Enda me kata si ikataken Demetrius guna mengacaukan kalak Epesus paksa si ndai. Si erbahansa jadi turah rawa anggotana, ngamuk kalak e janah alu sora megang kerina ia ngerana, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus." Guntar kuta ibahanna, janah itangkapna ka me teman Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. Jadi kepeken siidah arah bahan enda, persaingen bisnis si erbahansa Demetrius ngelakoken sada huru-hara erbansa guntar kuta. Karena dia takut bisnisnya akan hancur, bisnisnya tidak akan jalan lagi. Maka disinen ka, i bas tengah-tengah kegeluhenta, i bas tengah-tengah kegeluhenta paksa genduari enda pe, persaingan bisnis genduari enda pe cukup pesat, ya. Cukup pesat, janah melala si enggo berubah. Kita sedang hidup di zaman bisnis. Setiap hari orang semua semakin intensif terlibat i bas kegiatan bisnis dan pekerjaan. Si jadi tantangen man banta, kita kalak Kristen uga kita berbisnis sedekah enda. Uga kita mengembangkan usahanta? Apakah usaha si lakuken kita, bisnis yang kita lakukan itu sudah sesuai dengan kehendak Tuhan, enggo seh bagi sura-sura Dibata, ntah bagi si lakuken Demetrius enda, ngelakoken erbahan patung pajuh-pajuhen si la ngena ate Dibata, dan ketika Paulus datang menyampaikan Berita Si Meriah, dia merasa terganggu, tersaingi bahwa bisnisnya akan terancam. E maka lanai ia nggit ngaloken kai si ikataken Paulus ras teman-temanna, tapi uga gelahna banci Paulus lawes ras teman-temanna, gelah ola kata Dibata e seh man kalak Epesus, e me si lakokenna. Maka banci tetap bisnisna erdalan, e me si lakoken. Tanpa memikirkan bahwa itu sudah tidak disenangi Tuhan, bahwa kai si lakokenna la ngena ate Dibata. Jadi enda ka me sekali enda jadi bahan perenungen man banta i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda, kembangkenlah usaha si mehuli. Kembangkenlah usaha si mehuli. Kita ipersingeti gelah mengembangken usahanta alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Amin gia memang i bas kegeluhenta paksa genduari enda melala tantangen, banyak saingan yang harus kita hadapi. Selaku pelaku usaha, mungkin arah persaingan harga, persaingan produk, persaingan diskon, persaingan nandangi kepuasan pelanggan, ya, pelayanan nandangi pelanggan. Ya. Jadi, la ngenca kita harus memikirkan apa yang mau kita kerjakan, usaha apa yang mau kita kerjakan, usaha kita mau kita kembangkan, tetapi i bas persaingan-persaingan enda pe terpaksa kita terus banyak belajar. Jadi, adi sinen i jenda, uga perkembangan bisnis paksa genduari enda, bahwa adi la kin kita terus belajar, berinovasi, kita akan ketinggalan zaman. Ya. Dan bisa saja banyak orang akan berpindah mencari usaha atau mencari sesuatu yang lebih menguntungkan man bana. E makana piga-piga hal i jenda perlu ka kita rukur i bas kita mbenaken bisnis atau mengembangkan bisnis yang sudah kita kerjakan saat sekarang ini. Maka perlu sada piga-piga hal i jenda banci silakoken gelah banci terus berkembang usahanta, sada lebe tingkatkan promosi. Enda salah sada cara mengembangkan usaha si penting erkiteken konsumen perlu mengenal produk, ya, serta jasa ditawarkan yang kita tawarkan. E maka perlu man banta memanfaatkan berbagai jalur promosi arah menyebarkan brosur, memasang iklan online, memanfaatkan media sosial, itu yang paling murah sekarang. I bas kita menjual produk kita. Tanpa kita harus keluar rumah, kita bisa stay at home, kita bisa menyebarkan produk-produk kita dengan media sosial. Sehingga orang tahu produk apa yang kita tawarkan hari ini, besok, dan mungkin berapa hari yang akan datang. Jadi orang semua sudah tahu produk-produk kita. Dan yang kedua, banci ka kita memperluas jaringan, ya. Banci lakoken alu memperluas pemasaran secara online, ya. Dan ini adalah bisnis yang paling tren paksa genduari enda, bisnis online. Apa saja bisa kita jual di bisnis online enda. Yang penting, ola kita lupa bahwa apapun usaha yang kita kerjakan, bisnis yang kita kerjakan, tetaplah masih sesuai dengan apa yang dikehendaki Tuhan. E makana si peteluken, utamaken pelayanan konsumen, pelanggan. Bahwa prinsip pelanggan adalah raja sampai sekarang itu masih berlaku. Si perlakuken para pelanggan alu mehuli, dengan ramah, perdiateken kai si jadi kepentingan pelanggan. Walau kadang-kadang pelanggan-pelanggan yang datang itu macam-macam, ya. Macam-macam karakter, macam-macam sifat yang harus kita hadapi. Aku pernah sekali menghadapi pelanggan ketika melayani pelanggan bas toko, toko Abdikarya. "Kai atendu, Pak?" ningku. "Kai kapndu?" nina. "Man!" nina. Jadi, tempa merawa atena. Ntah bage kin memang mungkin dari rumah, ntah kai kin ndai masalahna. Erkite-kiteken ia erban undangen atena. Jadi mungkin la sada arihna, mungkin bas jabu, ntah ise ndai harusna ku erban undangan atau ncetak undangan. Jadi la sada arihna mungkin enggo merawa atena, semaka kami me jadi pelampiasna, labo dalih. Makana ningku pe, "Ue Pa, dung sekalenda banci kita man," ningku ka. Dungna perban lalap aku lewat-lewat, reh pegawe, "Ini tadi pendeta," nina ka. Dungna rukur ia, "Ih, pendeta ka atena." E maka enggo ka ia mela. Jadi, nah, tapi kita tidak pedulikan soal bagaimana dia, yang penting kita tetap melayani pelanggan kita. Karena pelanggan yang datang itu juga, pelanggan pembeli itu adalah raja yang mungkin dengan berbagai karakter atau juga masalah yang dia hadapi, tapi kita sebagai pelayan tetaplah melayani konsumen dengan baik, dengan ramah. Kita harus mementingkan apa kepentingan pelanggan. E maka si peempatken banci i bas kita berbisnis, berusaha, kembangken, ya, ilakoken inovasi. Jadi kalau kita tidak berinovasi, banci jadi pelanggan juga akan cepat pergi, ya. Sebab harus punya prinsip, ola mis merasa puas ras produk si enggo sibahan kita, janah harus sieteh bahwa zaman terus berubah dan keinginan pelanggan juga banyak, ya. Jadi jangan puas dengan produk yang kita sudah lakukan. Jadi kin ndai kita sudah, adi banci kita enggo menjual jong labar, ola ka min jong labar terus, Pak. Jadi kita berpikir, "Oh, kai ka min pangan arah jong enda banci kubahan yang berbeda," ya. La ngenca jong labar, tetapi masih rasa jagung, tetapi dengan produk yang berbeda bage. Jadi perlu siukurken. Jadi terus berinovasi sehingga produk-produk kita itu terus laku di pasaran, ya. Dan terus kita mengikuti apa keinginan konsumen-konsumen kita. Semakana usaha kita akan semakin baik, ya. Usaha kita semakin baik. Janah i bas kita berusaha pe, harus kita pikirkan juga kebersihannya. Dan ola bagi kita kalak Karo biasana adi berusaha, tangtangna berusaha e, adi kin ndai masak mi goreng bage la. Minaga mi goreng, tangtang nin tabeh kal. Bahan-bahanna pe lengkap. E maka enggo tambah terem pelanggan, e maka enggo mbue palak si nukur, e maka kurangi sitik-sitik bawangna, kurangi ka sitik telurna, kurangi sitik piadungna, lanai ka ernanam. Ola min kita bage, i bas kita erminaga, i bas kita berusaha, apapun yang kita usahakan itu, apapun yang kita kembangkan, teruslah, adi kin prinsipnya dari pertama sudah enak, terus enak. Jadi ola sikurang-kurangi, ntah ola buen kari penyedapna, atau melala mungkin yang tidak benar kita lakukan. Jujurlah kita dalam berusaha. Kilo kita pun harus tetap dipertahankan, ya. Ola artina mis kari sikurangi setengah on, 2 on bage. Tapi jujur kita, karena kita adalah pengusaha-pengusaha Kristen, anak-anak Tuhan, ya. Jadi harus tetap kita perhatikan apa yang kita kerjakan, apa yang kita kembangkan itu, dan terus berinovasi, memikirkan apa kepentingan pelanggan, semaka usaha yang kita kerjakan, yang kita kembangkan banci tetap erdalan alu mehuli, dan kita juga bisa tetap eksis, ya, dalam usaha yang kita kerjakan. Jadi di genduari enda tidak ada lagi istilah tidak bisa, semua bisa kita kerjakan kalau ada keinginan, ada kemauan. Ya. Ola kari sitik-sitik, ya, la kubeluh, la kuangka, banyak bisa kita pelajari, banyak yang bisa kita lakukan, semakana kalau kita bisa melihat peluang-peluang yang bisa kita kerjakan, maka usaha kita akan bisa terus kita kembangkan. Jadi mari perpulungen Tuhan, anak-anak Tuhan, i bas usaha kai pe si genduari si enggo lakokenndu, kembangkan terus dengan baik, dan jangan lupa bahwa kita adalah pengusaha-pengusaha anak-anak Tuhan. Kerjakan yang baik, kerjakan yang benar, jujur, disiplin. Ola kari sendah buka, sendah pagi tutup, pagi buka, sendah tutup, tapi teruslah dikerjakan dengan baik. Semakana usaha kita bisa berkembang dengan baik. Bujur. Mari seh kita ku bas diskusi. Lit dua diskusi si banci sinen i jenda, si pemena lebe, turikenlah penampat Dibata i bas pendahinndu, ntah pe usahandu. Turikenlah penampat Dibata i bas pendahinndu, ntah pe usahandu. Jadi, adi sinen kerna penampat Dibata, bahwa i bas kita mbenaken usahata haruslah lebe kita ertoto. Jangan lupa berdoa. Karena apapun yang kita kerjakan, itu Tuhan yang memberkati. Adi kataken i bas Amsal 10 ayat 22. Berkat Tuhanlah yang menjadikan kaya, susah payah tidak akan menambahkannya. Artinya, arah kata Dibata enda ngataken maka Dibata si masu-masu, Dibata si mereken kebayaken. Kai pe si lakoken kita, adi la kin Dibata si ngaturkenca, labo lit ertina. E makana ula lupa ertoto. Janah sigejapken, i bas penampat Dibata erdahin i bas usahanta, harus tetap kita ngelakoken si mehuli. Artina, jangan cepat takut ntah pe lemah i bas kita berusaha. Banci jadi i bas wari enda, sada wari enda, pengalonta, pemasukenta mungkin tidak seberapa. Ntah pe modalna pe langa mulih. Tapi bukan berarti kita langsung lemah ntah pe kote, lanai kita nggit berusaha. Mari, i bas paksa si bagi rupana, tetaplah sigejapken bahwa Dibata la pernah nadingken kita. Bahwa Dibata me si masu-masu dahin si dahiken kita. Jadi, soal besar kecilnya pemasukan itu Tuhan yang akan memberkati. Si penting uga kita tetap mindo gegeh, penampat Dibata, i bas kita mbenaken usahanta. E makana ola ka lupa ertoto lebe. Jadi e me si lakoken kita. I bas kita mbenaken usahata, mbenaken dahinta, bisnis kita, ertoto. Janah dung kari kita berusaha e pe, ertoto ka kita, ngataken bujur man Tuhan, i bas pasu-pasu Tuhan nandangi usaha si lakoken kita. Jadi, semakana arah kita ngataken bujur, je me sigejap bahwa Dibata tetap nampati kita. Dibata la pernah nadingken kita, Dibata tetap nampati kita i bas kerina dahin-dahin si lakoken kita. E maka si peduaken, kai nge si bahan guna ngembangken pendahin usahanta? Ndai pe piga-piga hal enggo ituriken kami arah lebe, kerna i bas kita mengembangkan usaha enda, ya, harus terus berinovasi, mementingkan pelanggan, janah harus memperluas jaringan, utamakan pelayanan konsumen, tingkatkan promosi, asa bancina mungkin sebulan sekali atau 2 minggu sekali siban diskon. Kalau pelanggan tetap itu terus belanja bas kita, terus nukur bas kita, maka banci bereken diskonna sekali. Ya, gelah ola kari hanya mencari untung saja, tapi kita juga berikan promosi-promosi buat pelanggan-pelanggan kita. Adi enggo 10 kali ia nukur, 10 kali enggo belanja, diskon sada man bana, atau bikin trik-trik ya, supaya pelanggan juga merasa puas, merasa dihargai atas apa yang mereka kerjakan buat kita. I bas ia enggo nukur man banta, i bas ia pe enggo jadi pelanggan tetap man banta. Janah i bas kita pe berusaha, kita udah meningkatkan promosi, kita sudah memperluas jaringan, kita juga sudah mengutamakan pelayanan konsumen, kita juga terus melakukan inovasi, kita juga harus memikirkan karena produk-produk kita itu gelah ola lebih besar pasak daripada tiang. Ya. Sama gati kita untungnya sedikit, tapi pengeluarannya sebanyak-banyaknya. Jadi, e pe perlu man banta gelah sieteh seh ja artina keuntungan kita, beruntung atau tidak kita dalam berusaha. Jadi, perlu ka man banta gelah ola lebih besar pasak daripada tiang, semaka dungna kita bisa bangkrut, kita bisa nanti usaha kita bisa mati karena kita tidak memikirkan soal sejauh mana sudah keuntungan kita. Jadi, enda pe perlu siukurken i bas kita berusaha, i bas kita mengembangkan usaha, kebersihan juga harus kita perhatikan, kejujuran kita juga kita harus perhatikan, karena kita harus ingat bahwa kita adalah pengusaha-pengusaha Kristen, anak-anak Tuhan, ya, bahwa apa yang kita kerjakan itu adalah semuanya untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Jadi, enda me si banci itambahi kami i bas diskusinta, i bas perpulungen jabu-jabuta wari enda. Mari tetaplah kita mengembangkan usaha kita alu mehuli. Selamat berusaha, jadilah pasu-pasu, jadi berkat i ja pe kita ringan, apapun yang kita kerjakan, apapun yang kita usahakan, tetap erpengarapen man Dibata, ras Dibata me si nambahken pasu-pasu berkat si luar biasa man banta. Dan terus kita ingat bahwa kita adalah pengusaha anak-anak Tuhan. Bujur. Mari ras kita rende, janah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahenta kata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343 ayat 1. Mari ras kita rende. Tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepuluh. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita, seh kita bengket ku bas pertoton syafaatta, ras pertoton persembahenta, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas perkuah ateNdu, penemaniNdu perpulungen kami, i bas berngi enda enggo banci idungi kami. KataNdu enggo begiken kami, Tuhan, tapi tek kami, Kam la ngadi ngerana man perpulungenNdu, gelah kerina dahin usaha si lakokenna paksa genduari enda banci ikembangkenna alu mehuli. Banci terus perpulungenNdu, Bapa, berfikir, guna kiniulin, usaha si lakokenna, ikembangkenna usahana alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Semaka Tuhan, usaha kai pe si lakoken perpulungenndu banci maba si mehuli ku bas tengah-tengah perpulungenndu, bage pe man sekelewetna. Kam Tuhan si masu-masu kerina pendahin perpulungen ras usaha perpulungenndu kerina, maka banci Tuhan jadi pasu-pasu nandangi sekelewetna. Janah tetap ngasup perpulungenndu ngataken bujur i bas usaha si lakokenna, subuk kitik ntah mbelin pasu-pasu si berekenndu man bana Tuhan. Ajarindu perpulungenndu ngasup ngataken bujur, tetap semangat berusaha mengembangkan usahana alu payo bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe Kam si ngajari perpulungenndu gelah bujur i bas berusaha, gelah arah e Tuhan, kerina si lakoken perpulungenndu, usaha-usaha si lakokenna jadi pasu-pasu man sekelewetna. Tuhanlah si ngajari perpulungenndu kerina. Bage pe toto kami Tuhan i jenda, gelah kerina pe ngawani perpulungenndu tetap mejuah-juah, sehat-sehat i bas ndalani kegeluhenna, pendahinna, amin gia i bas paksa pandemi COVID-19 enda. Tapi tetap kuasa Tuhan erdahin i bas tengah-tengah perpulungenndu kerinana, maka tetap perpulungenndu megegeh, megenggeng i bas ndalani enda. Maka banci pe kami kari Tuhan keluar sebagai pemenang. Seh kari Tuhan, banci pe kami melewati, bentasi masa-masa pandemi enda i bas teruh kuasa Tuhan. Bangsa senegara kami pe pasu-pasundu Tuhan, i bas terus berjuang Bapa, guna banci memutuskan mata rantai pandemi COVID-19 enda. Maka Tuhan, pengasupndu kerina pemerintahan kami, i ja pa pe ia Tuhan erdahin, Tuhanlah tetap mereken gegeh kengasupen. Rikut pe tim medis kami pe tetap berekenndu gegeh kengasupen pe man bana, i bas ia ndahiken dahin-dahinna Bapa, guna banci melayani kerina pasien-pasien COVID-19. Ras kerina pe pasien-pasien Tuhan, iberekenndu gegeh kengasupen, semangat nggeluh pe man bana. Janah tetap igejapkenna, Kam kap Dibata si nemani ia i bas ndalani kegeluhenna. I bas masa isolasina pe, Tuhan tetap si mereken gegeh. Bujur Tuhan i bas kerinana, i bas kekurangen kami, kesalahen kami pe alemi kami, maka tetap metunggung kami erbelas man bandu. Endesken kami pertoton syafaat kami enda, bage pe persembahan pengataken bujur kami Tuhan. Kam si masu-masu, gelah banci pakeken guna pebelangken Berita Si Meriah, guna ncukupken kerina si perluken i bas tengah-tengah gereja Tuhan. Janah Tuhan tetap si masu-masu pe pendahin perpulungenndu kerina, maka la kekurangen pe perpulungenndu i bas ia ncukupken keperlun kerina. Endesken kami pertoton enda i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus. Mari sibelasken pertoton Tuhan bagi iajarina ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idus si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur ninta man Tuhan, perpulungen kerina, salam sehat mejuah-juah man banta kerina, perpulungen jabu-jabuta enggo dung, Dibata si masu-masu.